Chinram Au Aw rak thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 1, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu PDA in ralkap training kai dingin khuasungmi 10 an hruai. Kali peng thlanglam do awknak ah mipi ralkap ralṭha 16 mual liam. Zotung ram ah ngakaih an kham. Ralhrang pathum an thi ih pathum an kai. Meithal zun nga an lo ngah. Ralhrang kut tuar in September thla sungah minung 115 an thi. Trump ih thuburmi an cohlang. North Korea in nuclear ralthuam program a bansan dah lo ding tiin UN a sim timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. PDA in ralkap training kai dingin khuasungmi 10 an hruai. Tini sun September ni 29 zinglam ah khan Chin ramkulh saklam Tidim peng Lezang khuami mino 10 pawl cu Chinland Council sungtel mipi ralkap pawlkom pakhat a simi Tidim peng hrambun People Defence Army, PDA pawl in lo thei loin ralkap training kai dingin an hruaisuah thu Lezang khuami pawl in an sim. September ni 28 ni ah PDA ralkap pawl an ra thleng. Mino pawl an ko ih ralkap training kaitu ding camcaw fung an zukter. A zuk ngahtu minung 10 pawl cu September ni 29 ah an hruai cih, tiah Lezang khuami pakhat in a rel. Cuhlei ah PDA ralkap pawl in tlanglo hnaṭuan mi ṭhenkhat pawl cu NCR card hmatpungṭin an cek ih a keng lotu pawl feh siang loin an kirter. Kannih khua ah hin tlanglo feh dingah hmatpungṭin kan keng dah kel lo, tiah a tlun ih khuasungmi pakhat cun a rel peh. Lezang khuasungmi ralkap training kai ding ih an hruaisuahmi thu thawn pehpar in PDA thawn naivaitu mi pakhat cun hitin a rel. Tuvekin kawhmi pawl hi ralkap ṭuan ding an si lamlam lo, P2C training kai ding an si. Tuihlan khalah veikhat an rak tuah dah zo. Asinain ralkap ṭuan duh an um ahcun pawlkom in an ko. Ralkap ṭuan duh lotu pawl cu khuasung ih P2C ṭuan dingin khualam ah an tlunter. Lezang khuasung mipi pawl khal ralkap ṭuan dingin an hruai lamlam lo. P2C training kai ding lawng a si, tiah a sim. Lezang khuasungmi pawl cu camcaw fung an zukter ih minung an hril tikah khuasungmi pawl in P2C hrang harsatnak an neih ruangah atu vek ih an tuahmi a si ti khalin PDA thawn naivaitu mi pakhat hnenin theih a si. Kali peng thlanglam do awknak ah mipi ralkap ralṭha 16 mual liam. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam ah Special Operation pakhat hmin thawn ralhrang pawl dotu CDF KKG Major Operation sungah mipi ralkap ram le miphun hrang nun hlantu minung 16 tiang an um thu Chin mipi ralkap pawl in an sim. Kan dong September ni 26 ah Chin mipi ralkap pakhat a simi CDF KKG Battalion 2 ih ralṭha Van Ro Thang cu Cianta khua do awknak ah mual a liam thu an sim. Kali Kankaw lamzinpi par ih mipi ralkap pawl control mi Cianta khua cu ralhrang le Biusawṭhi ṭangkhawm pawl in beipi thlak ih an nor ruangah nasa tukin an kap aw. Cuvek thotho in September ni 20 khalah CDF KKG Battalion 7 ih ralṭha Lalrin Thang khal Cianta khua do awknak ah mual a liam, tiah an sim. CDF KKG telin mipi ralkap ṭangkhawm pawl hin CDF KKG Major Operation cu Hmunrawn Operation hmin thawn 2025 February ni 12 ah an thok ih cuih do awknak sungah mipi ralkap 16 tiangin ram le miphun hrangah an nunnak an hlan, tiah thu la theitu Chin ralkap thuthang hram in a rel. Kabani, Cianta, Manṭaw, Awngtaya khua do awknak pawl ah minung 14 in an nunnak an hlan. Himi camp pawl cu mipi ralkap pawl in an la thei. Cianta khua ah ralṭha pahnih in an nunnak an hlan bet, tiah theih a si. Sakai le Makui ramri ih ralhrang camp pawl a simi Kabani, Manṭaw, East Awngtaya, West Awngtaya le Cianta camp panga cu 2025 April ni 12 ni ah mipi ralkap pawl in an rak la ṭheh nain September ni 20 ah cun Cianta khua an suahsan sal, tiah mipi ralkap pawl in an sim. Zotung ram ah ngakaih an kham. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng Zotung ram ṭaine pasarihnak sungah tuini October ni 1 ihsin October ni 20 tiang tikua ah ngate kaih aw a si lo, tiah ukhruaitu kawngsil in thu an suah. Ukhruaitu kawngsil cun October ni 1 ihsin ni 20 tiang cu ngate titil laifang a si. Curuangah ṭaine pasarihnak ih um Wanphu tiva ah zohman ngate nan kai lo pei. Hi thusuahmi cu ṭaine pasarihnak Riua khuapi sung um mipi pawl in 2025 September ni 29 ni ah khuasen meeting an nei ih meeting thurel catmi vekin an khammi a si, tiah an sim. Curuangah ṭaine pasarihnak hmunram sung um Maikhuar Ciar khalah theihternak nan nei cio ding ti khalin chairman in a forh. Kan thusuahmi thlun duh loin dan buartu pawl cu ting 5 cawkuan pek an si ding. Dan thlun loin ngakaitu pawl hmu ih sim theitu pawl cu laksawng ah ting 2 pek an si ding, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang pathum an thi ih pathum an kai, meithal zun nga an long ngah. Sakai ramṭhen Kani peng Chawngma khua do awknak ah ral sung ih tlantu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in dawi in an kap vivo ih minung pathum an kap that. Minung pathum an kai ngah ih meithal zun nga an long ngah, tiah Yinmapin peng Pa Ka Pha Union Liberation Force ṭuanvo neitu in a sim. September ni 11 zinglam nazi 11 hrawngah Kani peng Chawngma khua ah hmunram nor ih lut Khamaya 16 Battalion ih Major Turing kaihhruaimi ralhrang 100 rual cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap. Hi do awknak ah ralhrang lam ihsin minung pathum an thi ih ralhrang pali nung in an kaih tlunah meithal zun sarih an long ngah. Ralhrang pawl cu an sung neknek ih an tlansia thluh. Ral sung ih tlantu ralhrang pawl khal September ni 12 ni ah mipi ralkap pawl in dawi in an kap vivo ih ralhrang pahnih an kap that bet. Ralhrang kut sung ihsin MA1 meithal zun hnih, cerek 170 le cerek bawm pariat an long bet. September ni 18 khalah ralhrang pakhat an kap that bet lala ih MA1 meithal zun khat, cerek 50 le cerek bawm pathum an long bet. Ral an sung ih lusam mang loin an tlansia thluh. Ralhrang pawl hi ram an theih lo ruangah lamzin an hlo ih ti lo rawl loin an um. Ti lo rawl lo ih an tawiva reronak ah minung hmel hman an put um nawn lo, an ṭawl rori thluh. Mipi ralkap pawl in hmun tinin an rak bawh ih an rak kaih huahho men, ziangtin khal mi an ti thei nawn lo, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang kut tuar in September thla sungah minung 115 an thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil kut tuar in Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin September thla sungah minung 115 an thi, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP in thu an suah. September ni 1 ihsin ni 30 tiang ram sung hmun tinkim ihsin ralkap kawngsil ruangah nunau 37 le mipa 78 an thi ih an hmin pawl thawn kan nemhnget thluh thei. Nunnak liamtu pawl ah kum 18 hnuai lam nauhak 28 an tel. Sakai ramṭhen ah mithi an tam bik ih minung 41 an thi. Mithi pawl ah ralhrang vanzam bom thlaknak in mithi an tam bik ih minung 73 an thi. Cuhleiah himi caan sungah nemhnget ṭul laimi minung 105 pawl khal cazin lak rero lai a si ih nemhnget thei dingin tawlrel rero lai a si. September ni 26 ah khan Sakai ramṭhen Taze peng Kanṭhuma khua ah do awknak zianghman um loin ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak hrim ih mipi menmen mi 12 an thi, tiah AAPP cun an thusuahmi sungah an tarlang. Trump ih thuburmi an cohlang. US President Donald Trump in Gaza Strip ah kum 2 zikte rei zomi do awknak cemter theinak dingah thupi 20 ih remdaihnak khuakhannak phuangsuak. Kahcolhnak tuahnak ding thupi 20 ih khuakhannak cu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in a lawm zet. Asinain Hamas in khuakhannak an cohlang ding maw ti cu thusuhnak a suak rero. USA in a sawmnak an hnawl asile Israel in Hamas pawl parih an thungrulnak cu a bawm ringring ding a ti. Cumi thupi 20 ih khuakhannak cu Israel ih kaihkhihmi Palestinian thawngtla pawl suah zalen ding, Hamas in Israel mipi an kaihmi pawl suah zalen ding, Gaza Strip ihsin Israel ralkap pawl dung an sipkir thluh sal ding, Hamas pawl in ralthuam an thlak ding timi le leitlun huap ih kaihhruai awknak cozah din ding timi pawl a si. European le Arab hruaitu pawl cun Trump ih ruahnak cu an lawm zet ih Israel khal in a lungkimpi ve a si. Palestinian thuthang hram pakhat cun ruahmannak cu Hamas hnen khalah a rak kuat ve a si, tiah a ti. Tuihni cu remdaihnak hrangih santhuanthu ni a si, tiin Trump cun White House press conference ah a sim. UAE, Saudi Arabia, Qatar, Egypt, Jordan, Turkey, Indonesia le Pakistan pawl khal in Trump ih zuamnak cu an lawm zet tiin thu an suah ve. North Korea in nuclear ralthuam program a bansan dah lo ding tiin UN ah a sim. North Korea Vice Foreign Minister Kim Sang Jong cun North Korea in nuclear ralthuam program cu a bansan duh lo thu a rel. North Korea cun a ramleng pehtlaihnak sangka pawl cu a ong ringring ko nain a nuclear ralthuam program cu a bansan dah lo ding tiin a rel. Nuclear ralthuam bansan ding ih dilnak ziangvek khal hi rampi ukawknak, um theinak covo le dan pahbalnak a si, tiah a ti. North Korea hruaitu Kim Jong Un cun kan dungzarh ah USA thawn tonawk a man zo thu a rel. Asinain a nuclear program bansan ding ih dilnak cu a cohlang lo ding. North Korea ramleng tlangbawi Kim Sang Jun cun rampi in a nuclear program cu ziangvek dinhmun khalah a bansan lo ding. Ziangahtile cumi cu an ram dan, rampi khuakhannak le thuneihnak ih telmi a si, tiah UN meeting ah a sim. Kum 2006 ih nuclear test hmaisa bik a tuahtu North Korea cu nuclear ralthuam kham ṭheh a si ruangah UN khal in hremnak a pe hrih lai. South Korea ih thlingthlatu pawl cun North Korea in uranium tifainak cetzung tampi a thok sal ding tiin ralrinnak an pe. Cumi sungah a siatbal zo ti ih ruahmi Yongbyon nuclear cetzung khal a tel, tiah South Korea cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.